Horas jala gabe ma di hita amang inang Batak senusantara na mangaringkothon adat budaya Batak di hita saluhutna. Di hamuna amang inang, jongjong hami dison, parjolo hami marsantabi sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung di sangapmuna i. Umbahen na ringkot hutaringoti hami taringot ni tu adat on, asa boi do membudaya, unang gabe mago angka adatta i, tarlumobi ma tu sundut na umposona. Di hamuna amang inang, saonari melangkah ma hita muse tu i ma na patua hata marhusiphusip na gogo. Ia patua hata marhusiphusip na gogo amang inang, na mangondolhon disan i ma sian hata patua. Patua hata i ma na laho sipatolhason ni paranak tu parboru, i ma di rencana ni ianakhon nasida na laho mambuka dongan saripe. Jala dison do hata na mandokkon tu angka ianakhon asa sian hata ni haposoon, boanonnami ma i tu hata ni natuatua. Jala di ringkot ni hata ni haposoon i, laos boanonna tu hata ni natuatua, on ma na gabe sada panduan asa ndang be boi marmeam-meam be angka ianakhon. Di hamuna amang inang, laos dison do kesempatan ni paranak dohot parboru laho mamodai angka ianakhon nasida. Sai dohononna do unang be marmeam-meam hamuna amang, jala unang paila hami angka natuatuam. Sai i do dohonon ni paranak tu ianakhonna, jala dohonon ni parboru tu boruna. Na berikutna muse amang inang didokkon husiphusip na gogo. Ia molo taboto ia husiphusip, cukup ma holan di sipareon umbegesa, alai ala dohot gogona i, gabe torop ma na umbegesa i ma angka dongan tubu boru bere nang songon i angka raja ni dongan sahuta dohot hulahula. Jala di husiphusip na gogo on i ma tujuan ni paranak laho manghusiphon na laho sipasahaton nasida haduan di tingkina di mata ni ulaon. Jala sai dohonon ni paranak do tu parboru laho pasahathon sipasahaton nasida, i ma taringot di sinamot. Isarana pani di pangkataion, horas jala gabe ma tutu rajanami. Dison hami ro laho pasahathon na solot di ateatenami jala na gompang di pusupusunami. Na laho sipasahatonnami tu hamuna haduan di tingkina i ma di somba ni adat somba ni uhum, na mangonai tu sinamot na gok. Rajanami raja bolon, molo tung pe godang otik na husombahon hami tu hamuna, unang pala mangkurangi rohamuna rajanami. Ai tung hutanda hami do hamuna rajanami, tung na burju do hamuna marboru. On pe rajanami, molo tung sisahali manombahon, sisahali mangelekhon pe hami haduan di tingkina, di somba ni adat somba ni uhum na mangonai tu sinamot na gok, tung las ma rohamuna. Sai i do dohonon ni paranak tu parboru. Alai nang pe parboru, sai dohononna do tong tu pamoruonna. Horas jala gabe ma tutu amangboru. Nang hami pe amangboru, nunga tung mansai las situtu rohanami di na pinasahatmuna i ma di na laho pasahathon somba ni adat somba ni uhum hamuna tu hami hulahulamuna. On pe amangboru, ba di las ni rohanami i, ba balga ma pasahat hamuna amangboru sinamot ni borunami. Asa tangkas do antong amangboru, di uli ni nipinami pe pitu inna lilinami paualu jugiannami, ai tung uli do nipinami, ai nagohanmuna ma hajutnami. On pe amangboru, piga ma lombuna, hodana, horbona, ranting timasna dohot ringgitna, ditariashon amangborungku ma sian i. Sai i do dohonon ni parboru tu paranak. Alai nang pe songon i dohonon ni parboru, sai tong do dialusi paranak dohot hata na elek, horas jala gabe ma tutu rajanami. Di somba ni adat somba ni uhum na laho sipasahatonnami tu hamuna hulahulanami, tung las ma rohamuna rajanami, tung pe na sai tolap ni gogonami. Songon na nidok ni hata, umpasa tutu rajanami. Madabu inna jarum tu na potpot ndang diida mata, alai diida roha. Jala madabu jarum tu tarumbara, ndada hami na mangkolit, tung silehononnami do soada. On pe las ma rohamuna di sinamot na laho sipasahatonnami haduan di tingkina, i ma sisahali manombahon, sisahali mangelekhon. Dung nunga sada roha ni paranak dohot parboru, dohot saluhutna angka na torop, tontu disan adong ma songon pangujungi ni i ma patua hata marhusiphusip na gogo, i ma nidokkon ma i pinggan ingotingot, asa ingot di mata ni ulaon. Di na pasahathon annon i ma di batu ni ingotingot, sai olo do dibaen hata umpasana. Isarana pani molo tung pe paranak parjolo na laho pamasukhon tu parhata ni parboru, sai sada do roha ni halak i, ise ma hita sidok hatana. Olo do dohonon ni parboru, ba Na uli amangboru, ai dos do i, amangboruku pe taho na mangkatahon, ninna ma pan i. Jala dohononna ma, on pe asa ingot hita nang di mata ni ulaon haduan di tingkina di tanggal naung tatontuhon, ba songon nidok ni hata umpasa ma tutu rajanami. Dohononta, ba nidurung ninna porapora, laos dapot do sibahut. Molo adong sipalas roha, pamasukon ma i tu hajut. Ba on pe, palas ma rohanta saluhutna. Asa tu sanggar ninna porik, tu rura ma satua, sinurat na pinahan asa gabe ma na niula. Asa hariara do antong bonana, hariara nang ujungna, marlas roha antong hulahulana, songon i ma nang boruna. I ma pangujungi ni hata, i ma na patua hata marhusip-husip na gogo. Laos torop ma halak i laho mangkatahon, i ma taringot ni tu ingot-ingot on. Rap ma hita mandokkon ninna parhata ma tu na torop. Ingot-ingot, ingot-ingot, ingot-ingot. Horas ma di hita saluhutna.